Bismillahirrahmanirrahim. Si isa ingaran Allah, albilawa na makalimuon, albilawa na masaling gagawin. هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا. Baana miya kau makumanusia aku tika apad kumasa. Ado maad na siya'y ap kebending. Ustayan, sukiya pa kambu ito ayat sa pakaisa na ayama anaw to nakatangkad sa mataan na ad na mga masa amya managada sa manusia na di makamumuaya na siya'y ap kebending. Sa inadins kaniyan wala subhanahu wa ta'ala sa pantag sa anta pamapuro akna ubakasandaga na kiadnawn. إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا. Mataan na inad namis sumanusia apu unsay gamakasusaw na tiyuba namis kanyan na inad namis kanyan na pupukan nagagupupakailay. Ustayan, giyuto so igumama, sperm, aguso orak ububay, maana ubum, aanday kapakasugiran na kaedin so ikawgat ko kandangan ububay, sa pagusurusur so kapupakalaian sa magpuun sa may tuwa sagpi karugu ami sa sambir ko kilidu kandangan, orian niya ng beloya sakam sarugu, orian niya ng bulawas sa tulan na kabungkusan sa sapo, na maadins kaniya na salakawa kaad na makambubuntal sa manusia. Miya sebendingan ang kusura al-mu'minun sa maulad na pangdudukang kandudun so pariksa. Inna hadaynahu as-sabila imma shakiran wa imma kafura. Mataan at yuruamis kaniyang kulalan na adna makapagpunalamat na adun pumana kekapir. Inna a'tadna lil kafirina salasila wa aghlalan wa sa'ira. Mataan at yagtadanamis sa mga kafir sa mga rantay agu mga patungagu makadagaapoy. Innal abrara yashrabuna min ka'sin kana mizajuha kafura. Mataan na sa mga pipi ay amal na pagkainom siran sa mga beso, panginginuman, aaya saugyan na kafur. Aynan yashrabu biha ibadullahi yufajjirunaha tafjira. Wala na paginumon, kumakaigun sa mga urip no Allah sa pagkatugaan niran sa sampur na akapakatuga. Yufuna bin nadri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira. Iptuman niran so samaya iran naguyip kilkira nagawi iya so kargniyan na lumalangkap. Wa yut'imuna at-ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Guwi pupaganairan so panganangkan kumasa akap kababayayranon sa miskin na guwata a ilawagubiyag sa katidawa. Ustayan, so inalawi a asir biyag sa katidawa nagyuto so mushrik miya biyagiran ko kaya tidawa sa Badr. Sa miadin so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iniwasiyat yan sa mapia so kapi ay kubiyag. Giyuto itinugu Ibn Abbas, Peter o Ikrima, asirangkon sa mga uripan sa giyuto ipinili o Ibn Jarir. Sa iniwasiyat o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam so kapi ay kung mga uripan sa siidin ko kakawapatian na pisinan yan so kapi ay kira naguso kasya pa ko sambayang. Innama nut'imukum liwajhi Allah la nuridu minkum jazaa'an wala shukura. Pukika namirkanu sa pangilay ko kasuswat wallah sada abenta kamirkanu wabelas agudap na panalamat. Ustayan, giyuto isipat o mga mu'min na mga sahabaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa malakiran so kapanaling gagaw sa makapag-uungaya agu pupeka dia di iniran so salakaw kiran si iko ginawairan minsam pen mapangingin dawiran ang kutwa pagper. Sabab sa data rubairan kasasandengi sugawi iya pekatalingo maatanto a mapital susik sa iyan. Na pupagapasiran ko limo ukad na niran sa diran din aanugunan so panganengkan kumasa akap kebebaya iranon. Sabab sa kagi ad na bentakira na salakaw agyuto ilbi mapia di so kakaniran ko panganengkan. Sa subara akal na aya pekasul ko surga aku sarian so akalian. Inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira. Mataan ay pagkal kami kukad na nami agawi apakaibi unso mga para sa sampur na akapakaibi. Fawaqahumullahu sharra dhalika al-yawmi wa laqahum nadratan wa surura.
Nalininding siran wala ko karataang kutua gawi. Agu bigenian siran sa ipekalangaso para sagu ipekapia aginawa. وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا Gubialasan yan sirang kung na siya beriran sa kasurga na gusotraan ditaran. متكئين فيها على الأرائك لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا Sa dumederang sirang ku surga sa mga kanter ada kegdemiran na taralwa kaya wa alungan agu depen na panenggurun. Ustayan, si ku surga na da aber o dondo wagu gagawi sa susindaw na puung ku tihe yang Allah subhanahu wa ta'ala. Sabab ro'o na da amayaw ro'o waranti alungan agu da panenggaw ro'o ada taro musim ku dunia ap kegdemu manusia. Ilayang kaso tafsiru al-Qurtubi. ودانية عليهم ظلالها وذللت قطوفها تذليلا Amarani kiran sumanga sirunga iyan nagu ini tadu kiran sumanga ungan yan sakat tadu kamarani. ويطاف عليهم بآنية من فضة وأكواب كانت قوارير من فضة قدروها تقديرا Lilibitan siran sa mga pagigimu apad sa pira kagu mga beso. Amyaad na pingga na katia amasigay. Masigay apad sa pira kadiniang kairan. Sumatatagu na panginginuman sa kadiyang ka. ويسقون فيها كأسا كان مزاجها زنجبيلا Gupupukay naman siranun sa beso. Panginginuman na aya sa ugiyan na iga zanjabil. Ustayan, so zanjabil na ipaguman ko panginginuman sa mapupakayaw niyan. Na sumyaloy sa unaan na kafur, na ipsu ko panginginuman kaanyan mapupakadenggaw matenggaw sa bakarang. Sa giyanan na mga bayam-bayanan kaso panginginuman ko surga na di kagaga upamikiran so kirupaanon ko titua betadian. عينا فيها تسمى سلسبيلا Pakai gamada dalam mo na ay pemturun na salsabil. Ustayan, so salsabil na lawasay guto ko surga. Giyuto itindugu mujahid aguso ikrima. Aaya ko na kiab tirun sa salsabil na kagi mapia kaperagirenian ko kaptuga iyan. ويطوف عليهم ولدان مخلدون إذا رأيتهم حسبتهم لؤلؤا منثورا Gupliutun sirana maruni awata atatatapan siran. Igira inilayang kasiran na antapan kasiran sa mga munti amika kayor. وإذا رأيت ثم رأيت نعيما وملكا كبيرا Igira inilayang kasiran na rood na makailay kasalimu agu kadat wa mala. عاليهم ثياب سندس خضر واستبرق وحلوا أساور من فضة وسقاهم ربهم شرابا طهورا So kapurwaniran nan ditar na bayu-bayu ga kagadungan ni warna. Agun ditar na makapal. Agu seputan siran sa mga rinti apad sa pira kagu pakainumin siran ukad na niran sa panginginom na sute. Ustayan, giyanan sa mga limo ko surga ay ikurmat ko mga tawa miyang arurumasay ko dunia ko kapsimba irang ko kad na niran. Sarakiran sudayaan na maulad ko alungan na kiyama. Sa langwan na ipakapia ginawairan na palaya rood na asa sa dad na mapkenuiran na may tubo kapalaya din kasuswat agu kang gaya gumaya. إن هذا كان لكم جزاء وكان سعيكم مشكورا Mataan nag-iin na miya belir kanwa balas sa gumiad ni sugad beki wa pupenalamatan. إنا نحن نزلنا عليك القرآن تنزيلا Mataan ay ni pamanuro na mirkahi Muhammad sa Quran sa kapamanuro na miya seginton. فاصبر لحكم ربك ولا تطع منهم آثما أو كفورا Naseber ka kukumanukad na naka sa ubaad na unutan ka apad kira na baradu sa udi na barakafir. واذكر اسم ربك بكرة وأصيلا Guta tadming kaso ingaranukad na naka kukapita-pita agus iku kagabi-gabi. Ustayan, siyugu Allah subhanahu wa ta'ala susugu iyan sa kadalayunan yang ko mga simben yang kudundo agus iku mga gagawi. Sa ipupamagumanuto o pangkatan yan ko Allah subhanahu wa ta'ala. Sa sumambu sa mga umatian na ayairan ladiwan su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sapsiyan na nirang kulangwan na kawatian kukapsimbaan yan kukadnan yan.
Ayabu liuron na sumanga betada minisenggaya siarkan yang bukadiranun kesayanan. Sasu Ibnu Mari makikilala absenan yan so Nabi sallallahu alaihi wasallam sa iku mga guwagwin yan, agu sugalub kiyan sa tama na kakagagaan yanun. ومن الليل فاسجد له وسبحه ليلا طويلا. Gusi ko gagawiin na sujud kaun, agu tasbih nakas kanyan sa gagawiin malindu. إن هؤلاء يحبون العاجلة ويذرون وراءهم يوما ثقيلا. Mataan naging kaiya mga tao na kababayaan niran suminisambu. Su dunia amini kabalagakiran. Na ibabagakiran ko talikudan niran nagawi iya mapunod susiksaun. Ustayan, waraan manusia ap kababayaan yan sumimamasa amisa sambuta kasasandengan yan adi sudapan matalingoma amatagyan keneg. Sa ayabu mapukaunan yan sumata taali kadapan kamasai, nasutawa tiuro Allah subhanahu wa ta'ala aad na akalian na malantas agyanan ima pangingindo o Quran na ayan yan pakapanunumpangan ko mga kateruyan. Supman sumanusia ada akalian na lawampang ko binatang sa kadedeg ayabu riyaw tanu akalian na pupagintaw kaan pupakakan sa antap yan ang mapuro ko kay bebetugin arwar sa kapnuan yan sa tiyan yan aguso kaunutin yan kubaya aginawan yan. Sa ayan yan beluwi na Tuhan yan na makapapaaron. نحن خلقناهم وشددنا أسرهم وإذا شئنا بدلنا أمثالهم تبديلا. Kami imiyadun kira nagubinin sami sumang anggaw tairang ko kiadnaon na ukaboy amin na sambi nami sumang adatariran sa sambi. إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا. Mataan nagiin na pananadum, nasa tawa kabayaan na kuwa ko kadnan yan sa ukit. وما تشاءون إلا أن يشاء الله إن الله كان عليما حكيما. Guda kabayaan yung inuntas sa kabayaan wallah. Mataan as wallah na adnal bilawa na matawal bilawa na maungangan. Ustayan, so manusia na da akabaya iya nakaturo iya nagudinian kagaga ubanyan manggulaw la inuntabu ukabaya wallah subhanahu wa ta'ala. So Allah subhanahu wa ta'ala ipambagay sa turuan ko urip niyan. Guda akabaya antanu agalubuk inunta aipsengu tanu ko Allah subhanahu wa ta'ala kung giitanu katurwa ko insyaallah. Ukabaya wallah subhanahu wa ta'ala na mapenggulaw la kakagiyas kaniyam bu ikir ko kapenggulaw la ako galubuk. Na so manusia na da kapasangya na guda bagrian udi bagi wallah subhanahu wa ta'ala sa bagragu kapasang. يدخل من يشاء في رحمته والظالمين أعد لهم عذابا أليما. Isuldian so tawa kabayaan yan si ikulimu yan. Na so mga pananakoto na piyagtadan yan siran sa siksa apa makasakit. Pangnal ko sura. Giye iso sura aptiwagan sa ingaran al insan, udi na ad-dahr, sabab ko kialo yang kutua katuru wa ad-dahr, maana sumasa ko ayat yan na paganay, abemiya katalinguma ko manusia akotika apad kumasa ada maadens kanya na siya'y ap kebending. Aya bendingan yan na sudua kadini sa manusia asumyarat ya agusu sumiyang ka, agusu kerumba eniran ko orian umasa. Pada piyaki tanudan ang kaiya sura na subendingan kumasa. Abiyelo yung mga musyrik yang intuhaniran sa sambi wala subhanahu wa ta'ala sabab sa aya para tiyairan na sumasa na tatap sa dayon. Sa pitirawiran ko kinilapiat nuno Quran aguda apakaan teor kitanu arwar kumasa. Sa giyong kutua para tiyairan na tang kederibat kasumasa na pedskan yang ko kaadn wala subhanahu wa ta'ala. Gusto kamataan kumasa na subus wala subhanahu wa ta'ala imatauron. Kaso sabuto no manusia na ito, sabab sa ayabu kiya sabuta kumasa na sukibabangsa ko dunia ko kaplibetan yang ko alungan. Sa dinyang ka o manusia ang kutua kaukug sa miya pakambutian nun subtero unamasa, maana oras, asigunda, minutos, oras, salungan, saulan, agusaragun. Na umada so alungan na gusto dunia, na dad na masa kagaga o manusia adiyang kaanyan sa magandud ko Allah subhanahu wa ta'ala sa skanyambu imatao ko kamamata anikop tero na masa. So mga tawap yang intuhan niran sumasa na siran subtuwag na dahriyun
Asipi ko ingara na dahr, maana masa, maana pamamasa udi na pakukutika ang mga kapirsiran ko kay layo Islam. Nadadalma ng kaiyasura sa mga dadalma iri nga agumaana, aayap kagdamon na sutawa kuminal ko pati dalamu besa Arab adi kirupa ko salakawa besa. Inituron kanyan sa Madina, ayatin ko Yusuf Ali na si inituron sa Makkah, ugid na susabad ko ayat yan na inituron sa Madina. Aya kadakala ayat yan na 30 wisa. Tumiuron ko uryano sura Ar-Rahman.